السلام. وعليكم السلام. السلام عليكم المشاهدين الكرام. Kiwem Ɛumar Lwarti. Mani da, aqa-yi di lbustan. Aqa nreyyeḥ danita. A nerzu a nsew ijj n lkas n watay. Akid-i da lbaṭal-nneɣ Mimun Lwarti, lmuɛellim kickbox g Amsterdam, lḥemdulillah, qa twajant Mimun Lwarti, qa cḥal ɣar-k, 73 sna niɣ 72? 69 sna, walakin qa ɣar-s lliyaqa lbadaniya, qa ɣar-s ca 50 ileɛɛaben inxerṭen, aqa-yen akis di tmezgida, itegg-iten. Wa, itɛellem-iten baṭel. Netta aq tselmun nnas. Zeg 2000, netta tenni d lhubi-nnes, lhawiya-nnes, itɛawan-iten. Aqa-yen akis dinni, ɣar-s ijj n ccuhra d tameqqrant, ijj n mulakim nazih, muɛtadil. Tuɣa yessaɛdu amezwar, igga ijj n 18 n muqabala di kampiyon Uṛupa, tuɣa ɣar-s lliyaqa lbadaniya aṭas, qa yerbeḥ-itent s 18 i zi tent-yerbeḥ. Maca wa yeɛni yesbedd. Iwa yeqqim. Wa yegga laksida di ssaɛt-nni di Garsif, uca-nni zi yesbedd lmuqabalat. U mliḥ yeǧǧa, aqt akid-i, rxu ad awen-d-nsewwer cwayt amcan-a. الموقع يصبح الموقع. Ih, taxza, nnacaṭ, ad nsewwer timeslayin i ɣar-s yeǧǧan antik. Tina qa timrefɛin-a tuɣa-yent di ssettinat i tuɣa-yent, necc ɛeqleɣ xasent, tuɣa ixeddem-itent ijj n sseyed yemmut, qqaren-as Lḥaǧ Ɛebdesslam Tuhami, di Lgeɛdat, ad t-yerḥem Sidi Ṛebbi, netta tuɣa ixeddem deg tmerfɛin tina. Tuɣa tina antik, rxu i dewwlent. Aqawem ha leḥwayeǧ. Ẓriɣ tmenyat. Hada min kull nnuɛ n ssekt. Munida. Tiseddiyin n temɣarin, amcan-a ijj n mawqiɛ mumtaz i yiwdan umi teɛjib ddegga i d-itasen turist, sawa zi ddaxil niɣ zi ljaliya lmeɣribiya. Tazaɛbact ifaracen. Wa neqqar-asen ccina afarac i d as-neqqar. Mqyas nnuqaṭ. Ijj n lmetḥaf mumtaz. Aqam tina macinat aqayent ɛad ɣar beɛḍ n ljamaɛat ɛad. Dactylo. Dinna d leqnadel i tuɣa nesteɛmal neccin deg ijj n lweqt, qbel ad nessired tukt. Wa d-itwidha mliḥ di kamira s zzaj. Petromas, qendil n Petromas. Timɣart ɛina tinni tuɣa ntegg di lweqt iɛdun di ssettinat ssadeq. Bnadem mara igga zzawaj. Tinni tuɣa itraḥen deg uqeccuc. Aqa umɛaḍ ad yawa, ti tuɣa ɣarneɣ danitan Ccinwa, ggant deg imheyyaten di lweqt-yan tnayen n yewdan i ɣa tuɣa, tlata n yewdan i ɣa tuɣa. Tuɣa iqseḥ bac ad tged ṛṛadyu am acnawa. Qum Kodak Polar wa. Nni tuɣa d-iteffɣen lexdenni. Taḥ di skariti teffeɣ-d lexdenni. Ɛerḍ n teslatin taqdimt. Lmejdul, qa ccinwit tuɣa neqqar-as lmejdul i wanita, i ubyas-a wanita. Isɣen-as. Ɛerḍ klasiki. Ma tɣa tafdida. Iwa, rexxu nḥa nreyyeḥ cwiṭ. Nsu ij n lkas n watay. Mimun iqsed kda farɣ aqdim, ɛafeɛ, ɛafeɛ, ad ikkuffut. Sdart, sdart. Wa. اللهم بارك. Ya wallah. Di kruc, 100 cican. Mimun, cḥal tpudiɛed cekk di sala, ad tetrinid hard belḥeqq, itsemma s jjehd. Cḥal pudiɛed n tminutin nniɣ ad tkettcet di txancet? Nniɣ di mun yaqut nniɣ awma menni dinni. Ḥetta ɣad tnekkid, matalan. Ɛla ḥsab n ccek, teqdirat n ccek, lianna qa cek di ssin mutaqaddim di ssin, cḥal pudiɛed itsemma cek, wi xezzaɣ yijjen ɣar 18 ɛam niɣ 20 sna. Cek yeǧǧan di llaja wanita, di daṭma wanita. Nniɣ nsa yestaq. Nniɣ nsa yestexyar. 69. Xuc mira di xancet ibeddel. Ɛazi 5 minut tsawt, tsemma xel nnefs min da yetjeh. Tsemma hard. Min da yetjeh. Tkun di min da yetjeh. Hada kasi 5 minut tsawt. 5 minut. Zi 5 minut. 5 minut, wa bra lxuf. Wac iqeṭṭi kunditsi lliyaqa lbadaniya. Trin kidi rxu, cen trin matalan, ɣa s iḥmi wa, umbeɛd ɣa tsun tawin. Trin lbuks di rexwa, ɣa 2 saɛatin. Trin matalan 40 minut menni, 45 minut. Xenni ɣa nkemmel sad, ɣa tsun tawin lbuks. Xenni trin ɛawed jehd. Walakin di rexwa, cen trin lbuks. Lqas waḥid, tnayen, tlata, tiyata. Ixṣa zik qqaɣ-asen 100. Mara gid 100, tu 300. 100 n tiyita i ɣa yewwet x nnefs. Waḥid, tnayen, tlata. Ɣak din iwdan i ɣa yeggen manaya degga lɛadad wanita. Qa yendin qqaɣ-as din 7 snin, 8 snin, 9 snin, 10 snin, 12 snin. Wac deg 2013. Fehmet? Mačči n tlata. Rexwa, lakin aqel marra, ma kas-neg matalan, nnas negga xemsa n tyita. Waḥed, tnayen, tlata. Fhemt? Waḥed, tnayen, tlata, arbɛa, xemsa. Qa-as ixef-nnes itawin-d, qqareɣ-asen 100. Fhemt? Walakin 100 nit acḥal as-tas? 100 di xemsa acḥal tawi? Tawi 500. Tanita, walakin neccin tawi 700, 800, ar 800. 700. Wallah. Tanita, negga sebɛa n tyita, ḥseb s tyita, xas tiwtrin, waddi, xas nnefs n bnadem. Min d-asen ɣa tinid i leɛɛaben i k-icudden, i lmejmuɛa i k-icudden deg Amsterdam? Allahumma barik, Allahumma barik, lmejmuɛa-inu qa-yin x ijj n wur, wallah illa qa-yin x ijj n wur, zeɛma, ɛemmas, xaṭi ɣaneɣ dinni 10 snin, 11 sna, ɛemmas wa nemmer, ɛemmas, nfhem. Mliḥ. Wa asen-tessekred ca n sslam, niɣ? Asen-ssekreɣ sslam marra i lmejmuɛa-inu. Fhemt? Wa din tnayen lmuderribin, din tnayen tɛellamen deg umcan-inu, din Ɛebdelqader Ḥennuti, din Cɛib, zi Temsaman. Walakin ina ggin kickboxing, Thai boxing i ggin. Tsemma ɛemmas, zeg wamek i d-yudfen, ɛemmas as-nniɣ aqecmic ɣa ggin. La, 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 la. Ɛemmas, i tnayen waha. U lbaqi marra, xas mac akk. Wallah, zeɛma, lḥemdulillah. Ncaqer x ijj n ticcen mi zi nessaɣ matériel, zi ɛam ɣar ɛam, ticcen ma takun, cmaṭ, caffict, txeddez-aneɣ caffict-a, tukci-aneɣ ṣṣala, hna ṣṣala, fhemt? Ṣṣala temɣant. Iwa, d wac-nnes kulci. Lmuhim, ntreni xas i ṣṣeḥḥa n waddi, ntreni combattre, fhemt? Nec tuɣa tettaɣezzawem, ad tgem ijj n jemɛiyya, ad tgem ijj n jemɛiyya bac ad tɛawnem aytmatwem i da yeddan danita ɣasen lmadaris danita, xaṣṣatan f uyafa, ɣaneɣ da tinat. Lmedrasa, lḥemdulillah, tuɣa tezrit, tdareb ddays ulac ccek i leɛɛaben, tneqs-asen, tneqs-asen. Ixeṣṣ i leɛɛaben ad ɛawnen, fhemt, kasen nemɛawan. Wa, ixeṣṣ-aten cwayt iwantisan, cwayt n tsuntawin, cwayt n tinatin-nni, aywa, la, la, tin itɛemman s waman, ma asent-qqaren, ticammiwin itɛemman s waman. Wa, ticammiwin itɛemman s waman, cwayt n txuncay, cwayt. Wa, lianna, wa ɣasen da itinin bu ddeɛm. Waxxa ɣasen itsemma teggen da rriyada, walakin u ɣaneɣ da lmuɛellim-nni i ɣaneɣ da igeɛzan, issufuɣ-iten, ggan cwayt n lmuqabala di Meknas ma mani, wa ssineɣ itsemma mani ffɣen, ɛawed ffɣen. Walakin ixeṣṣ-aten cwayt n ddeɛm, ixeṣṣ wi ten-iɛawnen. Ddeɛm d matériel, ḥetta matériel tɛawan, matériel. Wa, nɛam. Iwantisan-nni, d tsuntawin-nni, ad nɛawen. Iwa, d manaya, a Mimun. Ssakwa sslam marra i lfirqa-inu, ameẓyan d ameqqran. Wa din bu meẓyan marra mɣan, lḥemdulillah. Ijj n taḥiyya tameqqrant tban-d deg ijj n ṣṣura, Buyafa rxu issen-ic marra. Tuɣa Buyafa wa c-issin, rxu teḍhar di liɛlam. Buyafa yessen-ic marra. U iɛjeb-asen lḥal, itsemma min tegd ammu. Min d-asen ɣa tinid i lǧemhur n Buyafa i da k-itfarrujen di lfidyuwat-nnec, waqi wa kisen teqqimed, maca zrin di lfidyuwat. Walakin d aya tmenniɣ ad aseɣ da, ad kisen triniɣ cwayt, ad kisen ɛiceɣ cwayt, fhemt, ad kisen ɛiceɣ. Walakin zeɛma, asen-cɣel, ad nɛawneɣ s wur, ad nɛawneɣ s wur. Iwa, cukran. Ijj n taḥiyya tameqqrant. Sslam marra i Buyafa, ana Buyafa qa nxelq da si ɛizz xan, ssakwa sslam u meẓyan d umeqqran. Ṣḥab Buyafa. Iwa, cukran, barak Allahu fik. Rxu neqleb lɛadasa cwayt ammu ad nṣewwar nnwara wanita. Xas i ɣa nesbedd fidyu. U netmenna, in ca Allah, ijj n lmasira muwaffaqa i lfariq-nneɣ kurat lqadam, i d-idda Karim Deḥman, Muḥemmed Zzerhuni. Wa Karim Deḥman, Muḥemmed Zzerhuni, Ismaɛil Cehbun. Wallah, ya mri ɣaz, nqeɛɛed deg uzenɣar, qqareɣ-as xzar ya Yusef, xzar ma yettasen zi Buyafa ar da trinin da. Ḥcuma a ṣaḥbi, deg uzenɣar. Wallah, nnas aqci Buyafa tasen trinin da. Iwa min ɣa negg neccin, negga lmejhudat-nneɣ, wa da nɣeyyi ca, ḥetta neccin ma nlaḥeḍ كيف يعقل bnadem ad yaḥ, ad ittrini cek g ijj n tmurt n midden, cek tḥesseb d ixef-nnec di Buyafa, di ijj n lmenṭaqa, أم المناطق, ɣarneɣ lmina غرب المتوسط, ɣarneɣ da lawrac istratijiya, neccin ntraḥ ntrini g uzenɣan, ntqellal zi zzay-nneɣ neccin. Bac ad taḥed cek. Bac ad taḥed. Iɛaden inegjiwen ɣa taddahem midden. Iɛaden inegjiwen ɣa taddahem midden. Li'anna neccin tutra lmuhimma-nneɣ. Tenni d lmihna-nneɣ neccin tutra bac ad taḥed tettɛed, ṛṛayes n uzenɣan, حفظه الله, ad t-yejj Sidi Ṛebbi lɛalamin, iɛawen-aneɣ, ikca-aneɣ stadium baṭel zi Lbembara wanita. تحب sport ولا تحب sport. Wa ntedɛa kis, ad as-iṣleḥ Ṛebbi taɛawan-nnes, i ṛṛayes n uzenɣan, idan ɣa yukcin stadium. Nufa dayes lxir, min wa nufi neccin di taɛawan n tmurt-nneɣ. Wa neccin Buyafa, Allah ya weddi, wa nɣi tili neccin stadium. Wa nɣi tili stadium neccin, min negga, mant ljarima i negga neccin, wa mu ad nɣi gin stadium, mayemmi anect uya n lintiqamat, mayemmi anect uya n lḥiqd, lḥiqd itsemma g wulawen n yiwdan. D aqecqu Karim Deḥman. Wagi zzay-s axu-nneɣ, acḥal n tiṭ listiqala ad ibeɛɛed, iqqar-as, wa zemmaɣ ci, lmuhim, wa zemmaɣ ad ksiɣ lḥeml weḥdi. Qqaren-as la teqqimed. Mriḥ, ma kulci d-ihwa. Wa teqqimed, aqa mazal tuyuɛed, aqa lfariqa, aqa nexsar kulci. Walakin mazal isem-nneɣ ɛad n Buyafar iggu على الصعيد الجهة الشرقية. Tessnen wila lfariq Ddeḥmani i yeddan, itira di Jrada, itira di Driwec, itira g Wejda, itira di jmiɛ lmanatiq. Walakin neccin lmes'ulin i ɣarneɣ yeddan, akka da nɛawed, mayemmi taɣennant n baṭel, mayemmi tina taɣyuliya, a ṣaḥbi. Akka da nɣeggen stadium, ad ncamma ula neccin ad nili am neccin am lmanatiq nneɣnit. Mayemmi taɣennant, jbed asɣun, akka jbed asɣun, mayemmi. U ntcekkar-iten aṭas, neccin g ijj n ttaɛliq Muḥemmed Nejjari, di كرة القدم, tuɣa ggin ijj n lmuqabala n ttedrib, iɛjeb-ayi. Axmi tessawal tinat, axmi tessawal Lǧazira. Ɣas can deg n tedqiq n wawal, itweḍḍeḥ-aneɣ-d lumur merra, mamec tegga nnatija, min ɛnan ileɛɛaben-nni, min ɛnan mliḥ, necc iɛjeb-ayi ttaɛliq-nni i d-igga Muḥemmed Nejjari. Mliḥ. Neccin amenni i nexs ad nili, neccin nxu lfiraq. Lfiraq i nɣelb neccin ɣer berra, bac ad ɣarneɣ adfent. Mani ɣa yrant? Wa neɣ mani ɣa yrant? Am yizzen ɣas inebjiwen, tura taddahem midden. Itsemma d lɛar, wala ɛib. Xu Lmeɣrib, Buyafa, mri ɣas lmelɛeb-nnes, wallah ya ḥmayt wa. Hadi deg lweqt tamezziḍt ad iqɛed, wala ḥma iqɛed. Ɣas nɣan, mara tḥibb sport, ɣas nɣan, ɣas lmes'ulin i ɣas iqɛden. Ɣas ipila ɣas iqɛed, wala ḥma iqɛed. Wa neccin ntmenna zeg iwdan i d-iteggen lmacariɛ danita. Li'anna nihni Urupawiyen niɣ ajnabiyen teɛjib-asen sport, labudda ad ggen imucan mani ɣa yara taɛawan-nsen i nihni. Kisni ɣa nestafed cwayt waha. Ma neccin ɛad, lmejlis-nneɣ, wa zzay-s nrejji ɛad bu lxir ɛad ad aneɣ-yegg ca n lḥajet. Illa الأصالة والمعاصرة, i ɣa yadfen di 26, in ca Allah, ntmenna-yas nnajaḥ, u ad ten-ndaɛem jmiɛ lwasa'il. Ntmenna, in ca Allah, ad arren liɛtibar i Buyafar, ad aneɣ-ggen ca n tmeslayin tuɣa wa nenwi ad aneɣ-tent-ggen yina i yeddan xu d lmejlis lḥali. Xu lmejlis lḥali intaha, neccin qa nḥesseb xas intaha, aqqa di linɛac, u ntmenna, in ca Allah, zi lḥizb n jdid i d-ɣa yadfen lBAM, i d-idda Muḥemmed Zerhuni, Lbacir Buxizzu, Smaɛil Cehbun, Muḥemmed Ḥilwa, u d yiwdan istaqellen, arbɛa n yiwdan istaqellen, iwyen-d ijj n lɛezz i Buyafar yemɣar, bac dinna ɣa ɛawden lintixab, in ca Allah, di 26, bac ad tafed wa xasen itɛelleq ḥedd, ad asen-yini aqqa kenniw testaqellem li lmeṣlaḥa-nwem. Lḥemdu lillah, inni marra staqellen, Jelli lmeslaḥa n teqbilt. Inni staqellen, arebɛa-nni istaqellen, staqellen li lmeslaḥa n teqbilt. Muḥemmed Saɛḍuti meskin. Muḥemmed Saɛḍuti tuɣa-t d ṛa'is lejnet ttaɛmir. Ruḥ hedmen-as di ddcar, wa t-ciwren, wa as-nnin bu, aqa-neɣ ḥa nehdem tinat, ca n taddart. Ccatriwi, i tuɣa yeddan x lmarafiq lɛumumiya, aqa tezrid. Yexzar di manay-nni wa izemmar ad yeqqim. Mani d-ǧa lgurnet, mani d-ǧa lmiḥwata iselman, ijj n lfaḍiḥa tameqqrant, wa ɣas tasebbalt n waman. Ɣar lmiḥwata iselman, wa ɣas tasebbalt n waman, lla. Tinat, lgurnet isewwar-itt-id Muḥemmed Zzerhuni ɣar daxel, aqa zi mamec tegga. Zid, tinat sbiṭar, lmustewṣef, dispensaire, wa ɣarneɣ ca, ssuq lusbuɛi, d ijj n karita, ijj n karita tameqqrant. Staqellen, ufin lweḍɛiyya-nni, wa d asen-teɛjib ca. Staqellen. Maca listiqlal i ggin, iwyen-d ijj n ɛezz yemɣar, Ṣaleḥ, i tuɣa yeddan waqila d lkatib lmejlis. Ɛawed kif kif, yeẓra timeslayin, wa as-ɛjibent. Lbacir Buxizzu, kif kif. Wa asent-ɛjibent tmeslayin-a, staqellen, iwyen-d ijj n ɛezz. Iwyen-d ijj n ɛezz yemɣar, Muḥemmed Saɛḍuti, Ɛebdelɛaziz Ccatriwi, Mustafa Ɛezzuz, Mustafa Ɛezzuz ɛawed, min d ac ɣa yini. Ijj n waryaz itsemma zeg iryazen yeddan n Buyafeɛ. Ggin ijj n ssajaɛa tameqqrant, u ḥeṭṭmen lmejlis-nni. Lmejlis-nni tuɣa din iwdan, tuɣa ttṣewten s lijmaɛ, nhar-nni da lla, nhar-nni da wa din bu lijmaɛ. Din akis-sen muɛaraḍa, qa traqaben-ten, ḥḍan-ten. Ḥḍan-ten. Ayyi lḥajet wa zemmaren a tt-ggen rexxu. U carfen-aneɣ dinni di lmejlis-nni, u ijj n taḥiyya tameqqrant nseddam-d xawen marra. Nseddam-d marra x lmucahidin-nneɣ, yat Buyafeɛ, x ljaliya lmeɣribiya, kidi Mimun Lwarti, lbaṭal yeddan di kickbox, d lmudarrib, i ɣa yeddan lmedrasa g Amsterdam, itḥeyya kenniw d Ssazi Lbembara marra. Ccukr lmewṣul i lixwan-nneɣ marra, i liṭar kurat lqadam n Buyafeɛ, netmenna yawem ijj n lmasira muwaffaqa. Ssalamu ɛalaykum.